Mengejutkan, Purbaya temukan fakta baru hutang tersembunyi era Jokowi ribuan triliun yang tak terekspos ke publik. BUMN tergadai, 3.400 wilayah IKN ditawarkan, dijual demi bayar hutang ke asing. Sangat memalukan, bagaimana tidak? Hal ini sampai disorot media asing memberitakan soal utang tersembunyi di era Jokowi. Jadi selama ini, Jokowi diam-diam berhutang? Apa maksudnya? Apa demi ambisi keuntungan semata dan untuk pelanggengan kekuasaan lewat Gibran? Mari kita bahas saja. If China's economy collapses, these countries will all suffer. And that's just part of the problem. Hidden debt hurts all of these countries. Let me give you the example of Indonesia here. Indonesia wanted to build a railway line, so it borrowed money from China. It was a very bad idea. Indonesia is learning the hard way. It took $4.5 billion from China for this railway line. The project was launched in 2015. 6 years later, the cost of the project has shot up to well over $8 billion. From $4.5 to $8 billion, almost double of what was initially agreed. Now what do? You cannot abandon the project midway. So Indonesia is dipping into its own state budget to pay for this railway line. And this could be just the beginning of its troubles. Most of the money Indonesia has borrowed from China is off the books. It is hidden debt. It is not reflected in official books. Officially, Indonesia owes China close to $5 billion. Unofficially, Indonesia reportedly owes China close to $23 billion. That's $18 billion of hidden debt. 78% of Indonesia's debt to China is hidden. Who took these loans? Indonesian government entities. And these are very risky borrowings. The loans were given without sovereign guarantees, meaning if the borrowers go bankrupt, the Indonesian government will face pressure to bail out. They will have to pay that money. It's a trap. Jadi kalau rakyat marah, rakyat memberikan pernyataan, itu hal yang biasa dalam alam demokrasi. Kecuali memfitnah. Dalam alam demokrasi itu, kita harus siap untuk menghadapi segala bentuk fitnah sekasar apapun juga. Ya, sebagai puncak kemarahan publik yang tidak mendapatkan respon. Bahkan yang terakhir dari China, sesi 34.000 hektar lahan IKN kepada Jinping. Dan menurut PP 12 tahun 2003, konsesi tersebut memberikan HGU, hak guna usaha, sampai 190 tahun. Kolonial hanya 75. HGB, HP, sampai 160 tahun bagi investor di ibu kota negara, Nusantara. Bahkan, Presiden Jokowi meminta Cina menyusun detail desain IKN. Beribu teknisi-teknisi kita, arsitek kita, dan sebagainya tidak dianggap. Universitas juga tidak dianggap. Bahkan, ada yang berbahaya. Cina akan menjadi driver utama menyelesaikan IKN. Dan kewajiban Indonesia untuk mengajarkan bahasa Cina di sekolah-sekolah. Ingat, Sylvia.